Azul. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ témoignage-agi-nni n yiwen i s-id-yuran di internet, u d tajmilt i Ǧamal Menad, yewweḍ leɛfu Rebbi, akka teẓram, ass n ssebt, u yettwanḍel mbeɛd lɛaṣer, donc iḍelli, di tmeqbert n Bni Messus, anda d-ḥeḍren aṭas n yimdanen, aṭas i t-iḥemmlen. Donc ḥeḍren tanḍelt-is di lweqt anda aṭas n wid i s-yerran tajmilt, ama d les organisations, ama d les personnalités, gar-asen aselway n tegduda Abdelmadjid Tebboune, bien sûr, la FAF, la LFB, tirebbuyaɛ anda yurar uqbel, di Nîmes, L'Ahli, Maṣer, akked diɣenni tarbaɛt i yurar di Portugal, bla ma nettu Izzayriyen diɣenni, tirebbuyaɛ, gar-asent la JSK akked tiyaḍ nniḍen, ttṛeḥḥmen merra ɣef terwiḥt-is. Bɣiɣ ad wen-id-awiɣ taqsiṭ akini, vraiment tesbeggin-d bnadem, la vraie nature-ines, ad tt-id-yawi yiwen am uqcic amecṭuḥ, xaṭer c'est innocent. Donc nekk imi tt-ɣriɣ, taqsiṭ akini, neɣ témoignage akini d-yexdem Mass Ḥemmac Ɛebdelḥamid Yasin, i d-ufiɣ yiwet n twerqet n Tubiret, anda i d-yeḥka amek i s-d-teḍra timlilit gar-as akked Ǧamal Menad, kan akka par hasard, anda t-iɛawen, yejbed-it-id yir lḥala ideg yella. D acu i d-yenna Mass Ḥemmac Ɛebdelḥamid Yasin? Yenna-d deg wass 31 meɣres n 2014, yenna-d lliɣ en transit di l'aéroport di Barcelone, yenna-d ratiɣ timesrifegt i d-itteddun ɣer Lezzayer. Yenna-ak u lweqt-nni dɣa, i teswiɛt-nni, yenna-d ur sɛiɣ duru di lǧib-iw. Yenna-d lviza-inu ad yemmet ass-nni, u zzher-iw neɣ yir zzher-iw, yenna-d dakken ass-nni lpersonel Air Algérie xedmen la grève. Yenna-d ḥeṣleɣ yiwen uḥaṣul ameqqran. Yenna-d mi yefka-d Rebbi Ǧamal Menad, par hasard, mlaleɣ-t-id. Yenna-d dɣa iwala-yi-d yir lḥala-nni, yenna-d il a pris les choses en main directement, yuɣ-as-id billet d'avion, ad yili dduklen-d akken, axaṭer par amek i d-yeḥka akkit, yenna-d yuɣ-as-id billet d'avion, yejbed-it-id di yir lḥala-nni, bla ma yeṭleb-as quoi que ce soit, yuɣ-as-id billet d'avion, yedda-d yid-s sans rien demander neɣ quoi que ce soit. Yenna-d mi d-newweḍ ɣer Lezzayer, yenna-d ḍelbeɣ-as numéro n CCP-ines, bac akkenni ad ceyyɛeɣ idrimen, billet d'avion-nni ixelleṣ, yenna-d iḍewwer-d ɣur-i, yenna-yi-d nekkini bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, c'est tout, mačči bac ad yi-d-remboursiḍ. Yenna akka i t-id-yura s taɛrabt, yenna-d حبيت ندير فيك الخير، هذا ما كان. Donc, hata amek i s-id-yeḥka, vraiment, sɛun des réactions, les personnalités nesɛa di tmurt-nneɣ, Allah ibarek, u diɣenni ad irḥem Rebbi wid iruḥen, kam tin i d-neḥka zzman ɣef Muḥend Crif Ḥanac, ad t-irḥem Rebbi. Vraiment, sɛan des réactions, aṭas balak ur ttarran ara imdanen, ur ttarran ara ddehn-nsen ɣef wayakini, ɣef la bonté i sɛan, ɣef lxir i sɛan deg wulawen-nsen. Voilà, ttbinent-d akka am takini, tban-d tikkelt akini, vraiment teɛǧeb-iyi, nniɣ-as ad wen-tt-id-ḥkuɣ bac ad tt-teẓrem. Tzemrem ad terzum la page, amek i s-qqaren, la page Isallen Tubiret, donc yura-tt-id, donc la bravoure de feu Djamel Menad, c'est l'histoire de notre ami Ḥannac. Ḥennac, surfet-iyi ma ɣelṭeɣ zgelli amek i d-nniɣ Ḥennac, neɣ nniɣ-d Ḥemmac balak, Ḥennac Ɛebdelḥamid Yasin, d netta i d-yeḥkan taqsiṭ-akini. Ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ s ttawil akka Facebook, ad tt-id-ɣrem s trumit, balak s trumit, c'est plus facile, akken qqaren, ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ, ad tt-id-ɣrem di internet, amek i tt-id-yura, donc, taqsiṭ-akini di la page Facebook, vraiment, d ayen i d-yeqqaren belli Izzayriyen sɛan lxir deg wulawen-nsen, ladɣa wid yellan d udmawen n tmurt, ça dépend kul yiwen d acu le domaine-ines. Voilà amek i d-yeḥka taqsiṭ, donc la bravoure de feu Jamal Mennad, c'est l'histoire de notre ami Ḥennac Ɛebdelḥamid Yasin. Donc, yeḥka-tt-id akka ad tettwalim dagini. Tzemrem ad tettwalim, ma tebɣam ad wen-tt-id-ɣreɣ, neɣ ad tt-neǧǧ ad tt-id-ɣrem, ad tettwalim sɣur-wen u xlaṣ. Ad wen-tt-id-sɛeddiɣ akkit, bien sûr. Voilà. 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 Taqsiṭ amek i tt-id-yeḥka. Donc, Mass Ḥennac, akka i tt-id-twalam dagini. Voilà. Surfet-iyi. Ad d-rreɣ l'image-nni, d awal uṭraḥem, ɛla kulli ḥal, ɣef ṛṛuḥ n, surfet-iyi, voilà, voilà. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Ǧamal Mennad, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet, d ṛṛeḥma, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Ṛebbi, nuɣal Ṛebbi, yedda deg ubrid i deg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.